sebetulnya orang Cina. Jadi di sini banyak penyakuran bisa kita Ada dikit-dikit jadi bapak. Jadi silakan ikuti proses rekamannya, nanti proses editingnya sampai tayang. Tunggu sebentar ya. Guys ya. Lagi persiapan. Sen jo HP. Padahal banyak yang bisa di karajuan selain main HP itu, ha? Ande. Mak. Oh, Mak. Di Ya. mak lataan HP ambo tuh. Pastilah habis lo pulsanya yo, Mak. Kau sumbarang saja, Mayo. Tak tentu deh amak memainan HP itu bagai itu doh. Alah, ama ica-ica lupa pulo. Kapatangko diam-diam amak baraja main HP Josi Sander kan? Mengaku selah amak. Tahu ambonyo, ada orang nama ngecean. Onde. Siapa pulu lah nampaan ambu baraja Josi Sander kuah. Aduh sih, matu-matu kumayo. Weni, jangan sembarang tuduh kau lah yo. Amak lah lamu ndak basobo Josi Sander tuh. Lagi pulu, karaju amak banyak nan lain-lain. Untuk apa amak main-main HP serupa kau tuh? Di madu dua, di mata gak. Ndak lape, HP itu dari tangan sentarui. Amak menceliak no. Bangga pulo ambo nan amak berangkan. Kini ko capek lah amak balikan HP ambo tuh. Kalau mantun, ambo suruhkan sajalah HP-nya di bawah suri kawakwa. Weni, iko kan HP kau. Kau tuh nak salah letak, aku nyoha. Heran ambo mak. Tadi ambo cari ndak ada doh. Tiba-tiba lah ada saja. Tapi sudahlah. Dan penting lagi basuh HP ko. Weni, barasiakanlah ikan nan nama tangguh tuh ha. Sudah tuh agi asam juga garam. Goreng masih di. Onde amakku. Male ambo merasa ikan tuh manya. Amak sajalah kalau memakannya. Sarahan kambo. Bantu ikulah anak-anak gini koyo. Disuruh kerajo dapur. Aduh, sen alasannya. Padahal kalau ndak beraja dari kini kok baai su kalau lah balaki kok. Ndak namu di panggaan rancak sen do. Ya itu ha. Jangan amak cameh mak. Kalau ndak pandai ambo memasak, tinggal balik saja. Banyak orang menjual. Urang kini, penulis naskah Tulastri, produksi RRI Bukit Tinggi. Penanggung jawab, Kepala LPP RRI Bukit Tinggi. Onde, sana ngawak duduk-duduk di tepi lawi ko Yomila. Iyo dah, alah banyak perubahannya kini. Semakin berasia. Nak mantun doh. Ambo keluarkanlah nasi nambah bau dari buki tu lah yoda. Jadi Mila, ambolah litak pulo. Lah marasai pari di ujang-ujang doktor dari tadi. Batu, luntur pulu pada ambo bagai di buinya cari lah puang. Ne,
kalau di ambo kau tuh rancak Mila. Walaupun tak babadak. Gimana? Lah biar lami bakat tuh orang kini. Udah tuh salahnya. Basambiam juo mau dia nang boleh. Kan sambil sakit. Andela tabaun lo kali yo jari yang nam kau buat tu. Iyo wana sabana tabi selero di buatnya. Buka lah bungkunya lah ya. Jadi dah. Aku nyodah. Allah ambo bukaan. Lah yang ngek ju nasi yo mah ya. Oh iya. Lama kuantuaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Ondeh santiang rasanya Mila. Mantap rasanya. Alhamdulillah. Oh yaudah. Kok boleh ambo bakanda Lain nama udah. Apa tu namanya? Membalikan HP untuk ambo dah. Apa cik kau? Balikan HP. Ondeh Mila. Kalau lah tu ko, ndak paralu mikir HP lai. Kesurau sajalah apa banyak lai. Giku lo dah Pakai HP tu bukan untuk gaya-gayaan di ambo, tapi untuk keperluan menerima kabar dari orang kampung bagai. Kini makanlah dulu. Jan HP tu puluh nan dibahas. Tolong bawa lah kemari antimun nan basi itu. Ambillah surang. Panik ambonyo. Sadu lerang mah. Mina, nak elok lo melawan ke laki lo. Wadoso. Ambo nak melawan bagai do. Menggurtuk sajonyo dah Onde. Kok kajang kau dendeng kau buat Mila. Hampir tenggak lagi gambu giginya kau. Lah jaleh ambo pakai gigi palsu bagai. Alah kau. Rasayan lah. Mandi sendiri, makan sendiri. Sander, kalau iyo le mandilah waang dulu. Mangkapoa baunya kamaria. Kau ni nan kami manih ko. Nampak dek kau ambo sedang menyabit rumput. Ba kecik ambo kau mandi. Tah kok namuah kau mandikan. Mandikanlah, nak menolak ambo doh. Memangnya waang kambing. Ndak pandai mandi surang. Mbek. Saganting ko kau kicikkan ambo kambing. Berang kambing ambo nan menunggu rumput itu beku. Masa induk samangnya dikecekkan kambing. Kan iyo tuh, nan baun tuh biasanya kan kambing. Karena inya malah mandi. Nak mantun doh. Kau lanjutkanlah menyabit rumput ko. Biar ambo mandi cah. Bolehnya kau lihat bana, ba gagahnya ambo kalau lah siap mandi tun. Lama saja situ mah. Memang ambo tukang sabik rumput kambing situ. Nan jaleh ambo kamari untuk memberangi waang. Ni sayang. Apa yang kau berangkan ke ambo? Apa salah ambo? Katakanlah sejujurnya. Ambo indak suka situ majakan ama ambo memakai HP. Oh, jadi itu nan kau berangkan. Oh, ambo sana kena berang dek kau. Acuk-acuk sajalah kau berang ke ambo. Boleh acuk puluh ambo mencari wajah kau nan manis ko. Apa? Waang sana kena berang dek ambo. Iyo, lagi puluh apa salahnya ambo manjakan amak kau pakai HP. Supaya ndak ketinggalan zaman puluh liau. Di HP itu kan banyak puluh hal elok nan bisa diperambil. Sander, 80 waang manasehati ambo. Undih namu kau lah Weni. Sabana panjang. Weni, amak kau bertanya ke ambo. Ba caranya pakai WA tu. Supaya bisa puluh liau bakirim pasan ke orang-orang rantauan tergabung di WA tu. Apa salahnya ambo tunjukkan? Sudahlah, tak perlu dibahas masalah tu. Ambo lah puas bisa berang-berang kawaang. Ambo golai. Weni, dari mana kau? Pak kok kusik melitu muka kau? Iyo, Bak. Marilah ambo tolong abak membalahan kayu bakaku. Biar ambo balikan saja ke kayu bakaku. Sakit hati ambo. Sakit hati?
Kasihan pula kau sakit hati Weni. Kambiang, Mbak. Hah? Ndak, kanan punya kambiang, Mbak. Manganyo nan punya kambiang tu. Apa ada bebeknya kakau? Gara-gara inyo, amak jadi ingin pulo punya HP. Diajakannya amak ba acara mawe abagai. Oh, mantun. Mantun, asa tuju abak tu mah. Tagak lah, Mbak. Biar ambonan membalah kayu ko. Ikulah anak gadis kini yo. Namuah membelah kayu daripada memasak di dapur. Ade, talabiak, talabiak. Pusing ambo maga inyo Mak, Mak. Amak ka pakai HP juga. Ba aku batanyu bana kau ni. Onde. Biarlah bak lanjutkan membalah kayu ko. Selesaikanlah hutang kau jamak kau tu dulu. Iyo, Mbak. Weni, jawablah pertanyaan amak tadi dulu. Ba aku batanyu bana kau tentang HP tu. Kakau balian nama apa wen? Tenang, Amak. Ambo ko anak nan elok, saratus sayang kau orang tua. Ambo lagi amak HP ambo ko. Pakailah deh amak. Amak kan lah pandai bawa awai abagai kini. Iko HP ambo untuk amak. Alhamdulillah. Mukasih anak sayang amak. Mukasih murah jual rasa kau ini. Aku sayang amakku karena amak nang kami mani puluh kamak. Mila. Mila, takkan abana dek kau memagui anak kau? Nan biasa babate saja kerajo kau jo si Weni ko. Apa lo salahnya? Si Weni ku kan ambo nan malayanyo. Kalau abak, iyo ndak boleh memagui anak gadis abak le. Jangga lo jadinya mah Assalamualaikum Pak Dang. Waalaikumsalam. Ang Sander. Dari mana angko? Iko Pak Dang, pulang magi alias mengaji di rumah Pak Dr. Salim. Ang magiales mengaji. Iyo Pak Dang. Memangnya ada nan salah di ambo. Kalau ambo jadi guru les mengaji, kan halal tuh Pak Dang. Tak ada bagai ambo mengaduh orang lain doh. Jangan salah sangko tuang kambu. Ambo kan tak tahu baraso si Sander nan tukang sabit rumput itu tanya tu pandai mengaji. Bahkan jadi guru les mengaji lo lai. Dah mantun doh Pak Dang. Duduk lawak di pos rundu tu Boleh nak mau tahu alamat pulau Oi. Di siko abak rupanya mah. Batu. Dari tadi ditunggu amak goreng jokatan. Abak malah di siko duduk jokam. Jangan punya kambiang. Turunlah kau dari kereta tu dulu. Bantu orang kabatan diam balap saja nampak dia bak. Weni. Aduh apa kau jo si Sander ko? Pak Dang, biar ambo jalihkan ke Pak Dang. Supaya jangan salah sangka Pak Dang deko. Apa kini tu? Bantu orang nan bakasan bana aku mah. Ambo nan dikejak si Weni kambing aku mah Pak Dang. Weni, kalau mengecek tu elok lah kau. Apa lagi kau tu padusi? Agak-agak muncuang tu seketik. Jangan bakato kasa seratu membuat orang tak singgung kau. Lai tahu kau. Si Sander ko bukan pareman kampung nan dak punya pendidikan. Tapi inyo ko guru mengaji. Lai tahu kau tu. Apa bak? Si Sander guru mengaji. Pilo saja inyo tobat. Satahu ambo, salamu ko inyo tukang sabit rumpui. Bagawa aja orang-orang pasar. Tukang angke, pareman. Tahu-tahunya lah jadi guru mengaji saja. Onde, bantu orang dak bas sekolahan muncuang kau tu mah Weni. Padahal kau lai tamat SMA. Biarlah si Weni menilai ambo sarupo tu Pak Dang. Tak masalah dia ambo doh. Anak Padang terlampau santiang mah. Sehingga mengecik asalkan melantung saja. Maaf je Pak Dang. Ambo menilai anak gadis Pak Dang dan rancakku sarupo itu.
Sander, lama saja Waang mengecek bantua itu mah. Weni, oh Weni, tolong atuakan banangku ha. Kacau matu ama antadi 50 terletak kini ko ha. Jadi mak, saja acok pakai HP ko, lah baulah pulo matu mak nampaknya. Dak tantu siang, dak tantu malam, sampailah kalalo HP ndak lapeh dari tangan doh. Weni sayang, kalau kau kamanolong, tolong sajulah. Kalau indak, jangan banyak cerita. Marilah buat tuakan rancak-rancakan jahit baju ambo yo mak. Tentu lah iyo. Ma tahu nanti ditampik baralik si Mary itu bisa pula kau bersebut jodoh kau bisu Ambo kan tamat SMA baru mak. Jodoh-jodoh apa kece amak ko? Weni, kemarilah. Iyo ba. Jadi Nan kau kecekkan tu. Apa tu dah? Pakai rasio-rasio bagai nampaknya ya. Jo anak surang cemburu pulo. Iko mak alhamdulillah tu kan banang tadi kapin jahit mak. Ambo pai sabantai yo mak. Weni kapai kamar kau. Kamam balik HP baru mak. Iko pitihnya. Elok-elok pe pembeli yo nak. Iyo, makasih yo ba. Udah ko, you sebananda adia doh. Tibu ambo minta balian HP, ndak apa balian doh. Tapi si Weni nan minta langsung bagi piti. Onde Mila. Nan tiok sebentar kau mainkan tu apa namanya tu? Alhamdulillah, walau kuliah melalui online, lai lancar-lancar saja. Biarlah orang menganggap ambo sebelah matu. Dan perjuangan ambo harus jalan tarui. Itu kan si Sander. Segimana penampilannya? Bantu orang kuliahan saja. Padahal hanya tukang sabik rumput. HP baru ambo jatuh. Iko gara-gara ambo mahingak-hingak juo bajalan sambil mencimi si Sander. Onde baalai ko. Pasti rusak HP baru ko. Aduh apa ini? Mbak kau padiakan saja HP kau terjatuh. Iko adalah gara-gara Waang. Gara-gara ambo? Apa salah ambo? Kau ku iyo aneh. HP kau nan terjatuh, ambo puluh nan kau salahkan. Bantu ikulah orang kini. Inyo nan salah mak pariknya saja menimpukan kesalahannya ke orang. Payah kau mah. Tinggallah kau. Sander, tunggu. Ndak bisa. Ambo ndak akan pernah bakal tahuan jo padusi sombong sarupu kau tu mah. Sander, maafkan ambo Sander. Ambolah nan salah. Banyak anak gadis zaman kini nan kasar. Padahal melalui lisan tu, orang akan menilai ba'a hatinya. Berarti kau tu memang kasar orangnya. Tak pernah bakal tujuh lamah lambui. Sander, ambo tahu Waang berang ka ambo. Dan ambo akan menerimonyo. Karena ambo lah salamaknya saja manudah Waang. Dan salamoko, ambo selalu menganggap Waang sabalah matu. Maafkan ambo Sander. Ambo ndak akan babuik sarupo itu lai. Sander, maafkan ambo. Please. Please apa dek kau? Pailah kau kasinan. Sander, dari lubuk hati ambo nan paling dalam, ambo mengakui baraso ambo lah salah salamu ko kawaang. Kini, ambo lah menerima ganjaran dari Allah ateh kesalahan ambo. HP nan baru ambo baliko jatuh, pecah layarnya. Iko adalah dek hati ambo nan indak barasiah kawaang.
Kalaupun Waang ndak akan pernah bakatahuan jo ambo lai. Ambo mohon, tolong maafkan sikap ambo salah moko. Jadi malah ambo maafkan. Kau boleh merasa diri kau hebat, tapi jangan sekali-kali merendahkan orang lain. Karena alun tantu orang dan kau rendahkan tu ndak tantu apa-apa. Iyo Sander. Orang kini banyak nan aneh. Untuk waktu bertindaklah bijaksana, supaya negara awakku punya generasi penerus dan dibanggakan. Baiklah Sander. Manusia ndak ado nan sempurna. Kesempurnaan hanya milik Allah. Jangan bangga jadi orang zaman kini. Kalau indak punya raso jo pareso. Mantap tuh. Itu baru anak muda dan bisa dibanggakan. Demikian Sandiwara Radio berjudul Urang Kini, penulis naskah Tulastri, Sri Widyastuti sebagai Ama, Uska Budi Sasmito sebagai Sander, Aba diperankan oleh Mas Diki Putra, Weni diperankan oleh Darwita Roza, penyelia musik Sri Widyastuti, teknik rekaman Umul Khair, sutradara Armayati, penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukit Tinggi.